tur panganjalin titiang. Saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Ubud. Rumasa angayu bagi nyén titiang. Riantukan ring galah kadi puniki prasida antuk titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama Kéwan. Banget titiang lungsur majeng ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sinamian. Riantukan sangkaning wimuda tui titiang ritatkala titiang pamangkin drama. Nika mawinan sampun janten makatuna luih antuk titiang ritatkala jagi nglanturang pamangkin sesolahan. Ratu Ida Dané para pamiarsa sané banget wangiang. Mungguing daging tata carita sané katur. Boya ja kios inggih punika Dalem Nusa. Dalem Nusa. Dalem Nusa. Maka murdaning jagat Nusa Penida. Pawijilan Ida boya ja kios wantah sangkaning pasupati Batara Kala. Antuk pangarsan Ida Betara toh langkir maring padang. Asapunapi mungguing daging tata caritanipun. Ledang arsa Ida Dané para pamiarsa banget nyasiang malih abokos. Tur maning banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané sané pradnyan ring sajeroning drama. Lamakané nanging surut-surut mapaica pawarwana. Mangda wénten anggén titiang sesuuh ritatkala nglanturang pamargi kapungkur. Inggih. Puput kadi sapunika atur titiang. Mugi wastu sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan. Kekalih Ida Dané para pamiarsa. Om Sriang Mahaputra Bhagawantu Purnambawan. Om Santi. Om Santi. Santi. Lépék awak. Éngkén kok lépék. Uling jam 1 ya goréng payas. Né udah itu. Gua semangat mengigol dini. Kedis lepuk, Bang Maman ke Bualu. Tepuk tangan malu. Yén kéné-kéné nyama-nyama ibu di Nusa, ayo beluar demen ati bela deh. Aduh. Yén tawang kéné ramé, mbok dini pentas. Di atas Chandra pentas. Terus cocok. Kesaran. sambel. Ada pengungsi main nih. Aduh. Lekad riki ya. Ke Badung, agot masih disambut baik oleh kampus ISI. Ulian dia mriki membawa misi untuk melestarikan tradisi dan seni Bali tetap asri. Oh. Ini benar ya. Iya nak pidan-pidan orang Nusa Penida itu adalah telur emasnya Bali. Yang berpikir lebih dah. Yén alih emas dija di Nusa ada emas. Ada batu kotos. Aduh. Walau di Nusa liu ada batu, sekarang Nusa Penida menjadi idola pariwisata mancanegara. Bangkit. Ulian dadi objek wisata mancanegara, jadi liu emas di Nusa banyak. Yén pidan ada batu, jadi emas memerarakan di Nusa. Oh, ada Mas dagang bakso, Mas Andi dagang bakwan. Aduh, ini sebenarnya. Yén ngenehang kedewekan titiang, di pengenan mangkin, baosang titiang. Wénten titiang di jagat suéca Ngasepura. Nggih, tadi nggih. Sira Gusti Ngurah Jelantik. Daweg kantun alit, iraga suba ngembali. Ngantos mungkin duur, duur iraga ngiring Ida. Kayang jani kondén itu masih ngalah. Ini lah nyambung, dia angin. Oke, aduh. Bareng teka, aduh, aduh, aduh. Modal bareng teka. Eh, lepeh. Ada ndok bang itu, itu main ayah. Sedih. Sedih. Tawang sih. Eh, itu musuh cincin tak boleh ya. Tawang sih. Oke, iraga kudu Nusa. Yén Nusa total, ané ring dini sing ngerti. Sing akhirnya kombinasi. Kombinasi mix. Yén Bumi Carijani orang. Iya. Mix language. Mix language. Mix language. Gabungan. Sing, cocok mix gabungan. Kejap anu. Cara pesu, cara penasar. Nasar. Cara penasar. Oke, kan penasar. Persis cara penasar. Penasar. Ngapun timbangan kami mau kau di sini aja. Apa ini? Jang mau pantun, jang ngelah masih pantun. Oh, ngelah pantun. Ngelah. Pantun silih sinunggil peparikan adané sasaan Bali, uning adané sami. Peparikan itu wantah pantun. Silih sinunggil ada cang ngelah peparikan. Ngalih taluh sumangan. Maman siap pengina. Mula habis parkir, cing, kamu inget-inget, oh. Anda baca kuliah ngetol, jangan. Kalau inget-inget, ah, engsap, ya, oh, bakal orang. Ulangi, ulangi, ulangi. Once again. Once again. Ulangi, Bro. Ngalih taluh sumangan. Ngalih taluh sumangan. Maman siap pengina. Maman siap pengina. Beli kedis parkir. Hah? Kedis parkir. Oh, kedis parkir. Itu, Mbak. Itu boleh balik, itu. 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 Ah, itu doang, itu doang, itu doang. Ulian semangat tiang dadi pragina. Yasta tiang tentang tiang AKG. Lawan tiang mengigel. Tepuk tangan yang sama satu. Aduh, Be. Oke. Saya macam sih ngomong ini. Macam sih, kurang. Timpal-timpal. Aduh, udah nih, jangan. Kamu rayang pisan ya. Kamu rayang di dia tuh. Meli tipat sangkot. Meli tipat sangkot. Wadah kuali. Kuali. Oh, wadah kuali. Kamu itu kuali. Aja penggorengan awal wadah tipat sangkot. Kuali juga sih, lu aja madan kuali. Oh, kuali itu. Wadah bahasa itu kuali. Kuali. Bahasa kusuna. Bahasa kusuna. Premise. Yadiastun katra, tiang pongah juari, dadi pradina drama saking Nusa. Aduh, Déwa Ratu. Nih. Jani. Oke. Pamekas idap-dap PKB ini, iraga bareng masih ngeraméang PKB. Nah, ané madan pagelaran drama gong. Yadiastun asli drama gong nak uli Nusa makasami mriki. 100%. Uli mriki saking Nusa. Antuk ketunan menawi. Niki nak sukseman PKB bertema apa asalnya itu? Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Samudaya. Oh, artinya itu untuk ngaturang sembah bakti nomor tiga itu. Yang nomor tiga. Sang Hyang Samudaya. Iya, Samudaya sing Sang Hyang Samudaya kan ada nih. Oh, gitu. Jagat Kerti, Pandawang Ji. Hah? Jagat Kerti itu ngaé keseimbangan jagat. Berarti nggak seimbang. Banyak seimbang jagaté langsung oléng. Langsung oléng. Jadi kan karena pikiran manusia ini oléng. Jagaté oléng masih ada di mana. Lokahita Samudaya. Lokahita Samudaya. Lokahita, loka bumi. Bumi, jagat. Jagat. Hita kebahagiaan. Kebahagiaan. Samudaya jagat. Nah. Yén jagaté seimbang, otomatis manusianya juga seimbang. Tepuk. Mengkengkeng untuk di seimbang main mengayah di Silih. Oh. Kurenan cang sambar di jumah cang sedih nih. Kurenan cang sing lain. Duh. Legan cang igel kan biasanya ada. Wargi cang sing ada. Nah. Sing ada. Jika sing man kéné, man orang ajak kurenan, kurenan sing apa? Kedap aja situ. Sing kedap. Hah? Cang suba diizinkan sing kedap. Ada orang gitu, ada ini orang gitu, gitu. Kancang orang gitu. Yén ci man gaji, oh, yén ci man gaji tanggal 1, ingetang man kurenan. Yén man gaji 3 juta, serang 3 juta. Kita sebagai seorang suami, apa orang? Oh, arti tugas kewajiban ci sebagai seorang suami, tanggal 1 ci man gaji 3 juta, ya serang onyang. Tanggal 2 ci man luas ngetir 500, ya serang, Din. Oke. Tanggal 5 ada tajam lagi 5 juta. Sebilas aja. Artinya ini raga sungguh memang aja kurenan gitu. Ada kurenan apa lagi itu yang penting raga sungguh memang gitu. Sing dadi. Ini, ini, ini. Tuh, sing. Artinya sing main pang ada ayah-ayah sih. Apa bisa sih? Ini kan dua sing gini. Ngajegang kesusastraan Bali. Nah, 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 nah. Ngajegang kesusastraan Bali, silih sinunggil, peparikan masih ada. Oh, peparikan. Cang magending, ci natai, natos, natos, sing natai. Oh, cang negosin. Oh, masih, masih. Ya, si bilang negosin sama biasa. Kan, saya ini ngantosin. Nah, apa itu, Pak? Ya, ya, kena muada jamas. Suara dengan aja, dengan suai. Iya, aja. Pernah ada suksemané. Oh, ada ulang itu kok. Ulang. Tahu pikir apa? Ulang. Ya, ya, kena muada jamas. Oh, inggih. Riantukan mangkin wénten undang-undang plastik, sampunang mabungkus aja kena aji plastik. Kanggiang mawadah taman. Yén ci mabungkus aji plastik, uyut ibu poster kena. Aduh, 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 itu nih. Itu ya, jenenge. Biu kayu dasar tak boleh. Ai, nggih. Siapin rainan biuné maol, ai jeng, mana tak boleh keluar, masih. Buah kuala. buah lokal, sampunang nganggén buah-buah ékspor impor, kanggiang buah Bandung, ajak buah Bali. Cocok. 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 Jaja kukus majemur di bedéh. Iya, jaja kukus majemur di. Tuh, yang berapa kéngkén ngajong tuh. Inggih wénten jaja kukus mawadah bedéh. Lihat tuh. Buah kedondong mawadah kapang. Don taler. Nénten madué baskom kalian. Wadah kapang. Oh, bener tuh, jangan tangan tuh. Bebas. Di Bedugul. Dija bebas di Bedugul. Di Bedugul, tan wénten pasih. Enggak. Apa itu? Ya. Aman gitu maksudnya. Ini apa nih orang cik ini aku? Emang ada dia tuh? Aduh, kira-kira. Artinya ada. Oh, ada. Peparikan. Tangan tuh ini. Nah, ini mengejar. Mas aja sih bisa. Yang ada bukan ikan tuh. Ngerti masih dengan ini yang Aji, Aji. Aji, Aji. Aji, Aji. Aji. Main-main ini kayak cici. Oh. Nah, tahu kamu nih? Eke punya apa sana? Saya sih, kadang sih modern juga. Saya belum ngapal-ngapal. Aja kita mawadah taman. Tadi sore tadi. Inggih. Baosang titiang ring ida dané sami. Titiang satmaka pragina sampun mugi mapayang. Nuh, semangat jam 1 baru bayar. Undang. Bibi, kayun asa mulih. Sakéwanten diastu titiang drama saking Mesir. Liu anaké mabalih. Buah waluh, buah wangi. Liu anaké mabalih punika. Oh. Inggihan ada luh, ada mani. Au, jaja kukus mawadah bedéh. Ada luh, ada mani, ada jegég, ada bapus, ada jegég. Pelit sanget itu. Ada bagus, ada jegég. Buah kadondong mawadah kapang. Ampura titiang. Hah? Bagus lawan jegég. Ada gondrong, ada koplak. Bebas di Bedugul. Bebas di Bedugul. Nah, dapat tuh bebas di Bedugul. Aduh, masih gondrong. Aduh. Ini tadi, ini akan diwalik-walik nyambut-nyambut. Pici-pici dalang legu. Apa ini? Kisi-kisi ada di ujung. Bajang kruna omang-omang di pesisi. Gitu? Bajang kruna meroma di sisi. Nih, yang ada di terang ada bajang kruna gitu. Pang sing iraga kéngkén cara ngalih tulang ada rumus. Ada rumus? Ada rumus itu. Yang terjadi Rusa sih ada bajang-bajang punya ini rusa. Bajang-bajang. Yang mana masih bajang? Ada lu masih bajang. Oh, lu masih bajang. Ada nganggo yang kéweh nak nganggo. Sekondén ngelakuin ada rumus. Rumus sastra Bali. Sastra Bali. Oh. Ana caraka. A. A. Alih-alih malu calon pengantin. Alih-alih, alih-alih. Ya, sing alih-alih apa nanti? Éngkén kan guna. Bos kita nak jodoh. Ah, ada cara éngkén cara raga. Ini apa kita? Nah, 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 nampungin hasil yang pendekatan. Cek? Hai, cek. Catet nomor WA. Catet rumah dia, dia, jalan dia, dia. Sing HP. Hah? Oh, satu rumah dia, dia, itu Indonesia sing halaman. Oke, dah. Ro? Re, re, ra, rajin, ci harus memberikan perhatian. Saya di airport. Bila perlu yang gelas sebelah kota, kirimang utang, kirimang pulsa. Mani ya, mani ya sing ya, tagih pulsa gini. Cewek nak nguluh perhatian, nak nguluh butuh perhatian. Ana cara. Ko. Kawinnya subuhnya. Ujang nanti terus ada tunangan yang ada nanti. Oke. Masih. Caranya ini lagu lakar ngalih cewek, ngalih-ngalihin cewek, ya aku wani, mantap ya aku wani. Pendekatan, pendekatan. Waduh. Di subané ana caraka dé ternyata sing mepang, bin kampung. Apa? Kakak, karokan kabar. Semua tunangan sekarang. Dia, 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 aliang, aliang. Hujan ya? Santai. Tuh, udah buka dari yang santai. Jadi caranya ya, Ratu. Ada bajang teruna, pamekas. Dan gendingin beli. Menghibur jadi. Menghibur. Apa sih? Pasti bocor, pasti bocor, menghayati. Kéngkén raga menghayati, sekondé raga ngelah badan cewek, sekondé ngelah badan jendela, anggon, anggon raga menghibur. Ini yang lebih Penting cewek, kalau raga ngalih-ngalihin cewek, sing nukuk bayuné, kada cang, kada pususan, ya nukuk bayuné kada bah dong. Diundangin tuh, nah, dia merasa kebiusan terbalik bekerja. Ini cewek, ini cewek. Betuk, betuk sangka berini. Si Gunting, Tatar. Penasaran. Senyum manis semanis madu. Lima kata. Iki ingsun, iki ingsun jeneng. Oh, di subanénya. Subanénya. Semenjak anten jani. Nganténé. Ini nganténé. Mara, mara telung wai magenep nih. Magenep man undangan. Undangan. Nak majerokan. Baas lah. Lah, ban kamar dekat pengantin, kok mesti baas. Enak nganten, oh. Jemukan, kok bedelokan, Sam? Bedelokan. Baas, kopi, gula, duduk, anti bung, siap kamar nganten lah. Kenyang, kenyang. Kenyang, kenyang, enggak nak lewat lah, pernah. Iya, nanti. Ya, demen nampingin Bali. Ngayahin beli silang wai. Ya. Yang demen ngayahin beli, nampingin ngayahin beli silang wai. Nampingin beli Kidung Kresna. Rikala lakar sira. Rikala lakar sira. Halus, ah. Belum ada. Halus. Gusti Ratu rayuané. Tuh, mara amin juga negar lu. Belewat ke abulan pitung dina, lah bebaas madon. Baas magadé, gula magadé, dukuh. Mesti ada apa nih, wani? Yang bulan madu lah. Kayang bulan madu, buang. Oh, bulan madu. Protes nak lo tuh. Beli sing kénkén, terus sing nyandang limang kali. Beli majanji, pidan ngajak yang melali. Sakit aja nak lo gitu. Nak lo gitu. Kalau jadi kita merasakan rasa suara kita aja. Lah, ada badan pun saya. Pesawat keturunané wani. Ada uang, beliku saya. Tak ada uang, beliku rendang. Beli berdua untuk kamu sayang. Rela berkorban dagang bintang kan tinggal utang. Beliku rendang. Terus lantas gitu. Lantas kita, gending apa yang sekali ini? Karadang, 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 hatiné mundur. Bawang ada, suka ada, tabia Maradona. Ada tabia Maradona. Ah, itu kamu yang Maradona, kamu ada. Tabia Cristiano Ronaldo, Ben. Karadang, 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 hatiné mundur. Bawang ada. Ya, bawang, deh. Jahe ada, ekul ada, bangun jam 10, kurenan besing ada. Besing ada? Iya, ke Bangli. Ija kena berenang sudah mau tepuk. Aduh. Ini terima kasih nih, nah. Iraga jani kan ada cerita ya, Kak. Jani kesulah, Bang. Jani, nah. Ampurayang. Jauh titiang, ini. Apa ngantuk tegang titiang, tidak ada sepakat puniki. Yén ini damai titiang, Gusti Ngurah Medal. Adi Sang Hyang Semara Jaladara. Sapunika wibuh kayuktian jagat sresta. Sapunika mangkin. Patut sayuwakti kadi atur jaman tiga. Yén yang ke bawah Palungguh, kami Gusti Ngurah wonten sandang pada di jagat. Naon padewekan titiang sareng nama titiang. Dengan paman besanget ngajung. Jelék lawaning lakian. Pamekas né utama, né sandang utama yang paman. Buat rasa supaku paman, nggak kalahnya yang ngabeh inggih dan Kasturi. Dan dia, yang ini pamargi parilampah. Ring sajeroning pamargi tadi, niki sastra dan Pamekas mangkin antuk pangrastiti. Pamekasné jagat. Nikayo parisuda sampun manut. Jadi kéné, Bapak. Aku né aturang pamané mari. Tuah sami kecil. Ring sajeroning rikaya parisuda mawanti-wanti nyén tiang. Lamakané prasida, apang nyén sida. Jejeg puriné. Pamekasnyané pandipuan paman. Denya paman engsapnya. Wah. Cekek-cekek mawarah-warah. Apang prasida. Sida nyén tiang ngulah sarira, nyangsan-nyangsan ajeg. Tuaning tiang pinaka penampilan Gusti Raden Petani. Setata yén nenten iwang titiang puniki. Wacakan ring sajeroning pamargin parupajan. Wah, ada pepatah. Sampun niki. Pertama, ada né madan Brahmacariya Asrama. Né nomor dua, ada né madan Grehasta Asrama. Né kaping telu, né kaping empat, Sapunapi parindikan sampun mamargiang miletin sané kaping pertama, Brahmacari. Yén Brahmacari Asrama. Yén Brahmacari. Suba. Suba. Nah, saja aja yang sama ya. Paman kan ingat. Suba madan lanjak berangkat Brahmacari Asrama. Sampun kedah sinu guru. Né nomor dua, Grehasta Asrama to, Paman. Iya, dari kamayang titiang undangan dari Gusti Lurah. Melianan pisan di sekepetan. Punapi ja satmaka. Juk mabeca. Punapi wénten sané mabuat bicara. Paman Kadék sebenarnya. Iya, namun pun yang meteloni, yang metekadon kami niki dulu kalian yang sama. Kéwala selawas yang metekadon kami niki. Adané dogén yang matetanggung kéwala. Sekalon rasa-rasa sing patut tresnan tiang arepe kapining Yai. Yén anaké matetanggung, pada saling tresna kinasih, saling sayang. Tukang mirah. Pamekas bibi. Bibi semeng. Kemudian Yai. Di udrana Yai kasarengin anak lanang, nak muani. Yén sing pelih, ban tiang ngantenang. Apa sih? Meli murah jimbaran. Iya. Ada kali mesti murah jimbaran sampun metu. Né sandang sangsutan ya. Nak mula tuh. Beli murah jimbaran kadang suba makelo marabian kapining Mbok Ayu. Ceritanya kini berdoa. Jadi gini, Pak. Ada buat titah tiang di kapining banget. Apan tiang mani, tiang lakar tukaran patian. Ada di sandang, di panjang. Seserahan tiang karena kapining banget. Paman seserahan ngaturan kapining kiai. Jantos banget. Disubané Paman lakar ngaturang buat mulih-mulih kéné. Sumekenang nyen Paman matur, matur tekéning Ayu, bang tusing nyen Ayu, iwang penampen, salah tampi, nerima buat mulih-mulih tiangé né Paman. Sanggup Paman, yén betul. Yén kadi asapunika. Nah, yén itu jadi Paman terima nih. Ke Udayana. Kasih Raden Tirta Sanjiwani nanti. Ingakin atur pikiran kapining nyunyur manis bibirné iki. Nini di suduaran tiang, tiang, tiang panggung. Yén dadi pengenian tiang kapining iki. Bebas sanget iki ngajung pedéwekan tiang iki. Jelék pelakian orang laki masih tuah ututan bibir niki. Ring sapasira malih titiang ngelahang pamutan puniki. Wantah ringangan palungguh. Punika ring sangkaning paswécan istri. Yén dados pinunas titiang, mangda titiang surat-surat Gusti. Niki titiang ajak-ajak panjenengan. Ané nomor telu, ané tuturang tiang kapining biji sing jadi. Paritingkah, parisolah ané luung, ané mautama, tuh ané tangkat kasetang biji. Bang sing ya cara ibungan bakung. Tatkala kembang, liu nang ngedokin, laut kaempel tepi, di subané layu lantas kan. Yén kéto bibi ngago padéwékan, sinah bibi suba kina kaplulu dini di jagaté. Keluar ke bibi masih patah nawang. Sing ja ulian kajegetan bibiné, nangkil larang ulah tekén déwék bibiné. Kéto masih sing ja ulian upayasan bibiné ané ngredék. Ngaénang anak emas, pamekas paritingkah parisolah bibiné, ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. Tuh matut tekekang bibi, nyén nawang mani kuan bibi kabuku kemaka pisaga, kang sing dadi kekedepan yang bibi. Mugi waktu sida yang ngamal nabi sané naik-naik di padukuhan. Apa di jalan lagi anak nikah tuh? Hah? Ada ke tiang di Karang Pusat, tiang di Pemekaran. Ngiring Ida Nangga Ningsih, iya jeng tiang. Iya tiang Ida Yagi Samarata guru pakan tiang. Sakéwala pétang tiang mupu kapining tiang. Sing bakatang tiang nyambatang bibi. Kadi rasa. Yén jegég lu masih mau ngalah. Sing pelilih. Berjalan semua ke Padang Dahu. Anjir, ngalah pipi bulé nana. Adi pipi apa lo? Orang beli. Bulé, ha? Anu tegongné apa namanya tuh? Yusuf. Hah? Yusuf pipi. Anjir, ngalah pipi Sujena. Sujena, Sujena, Sujena. Aduh, saya Sujena kok. Lu belum iya kan? Yén beli dadi kupu-kupu, Luh Swasti dadi apa? Luh Swasti dadi. Dadi apa lah? Dadi bunga, bunga macam lain. Mungkin sih bisa. Nas, yén kéto né rayuan beli mabisa pules jadi dia. Nasib sing rayu. Ampura, Gusti. Yén beli bareng bisa rayu. Sama, sama, sama rayu. Apa artinya? Jangan pulang isi sama. Yang malam hati terima itu. Nah, ada lah, Kak. Suara ada hadir. Itu. Kami kan punya, Adi paman ngajak. Murah. Iya, beli kan nggak murah, naik. Dia masakan kecinta. Itu nih kaya. Berani nih kaya. Mangga nih dia tampil. Ngajak Gusti Ayu. Jagi ngaturang puniki nyaman titiang sami. Titiang puniki paican itu tanda persilaturahmi yang jadi daging niki titiang. Tapi wénten. Dari pengantin orang mirip diri. Aku mirip sekarang-sekarang. Kagiatan tiang subané tiang. Yén manahan tiang, minab dané sampun kekanten sané siosan, Ibu Gusti. Kénten tiang. Disubané tiang rekep sami. Salumpah lingkungan. Kasujatiané ngiring mula tuah tusing ada rasa tresna sujati nanging. Yén amonto sumita tur laksana ati, rasanya suba beli. Ulian tiwas tur belog beliné ngaénang adi. timur buin matetakon manjak beli. Nah, paling melah pegatang suba tali tresnané ené, tresna sujati kénénan, lakar aba beli mati nganti pamekas. Yén tiang ngumpul tresnan tiang, tiang beli ngurah. Sahasa beli ngurah mutusang tresna. Pegatang tresna kapining tiang. Ampun ngiring tiang. Nénten kemanahan tiang. Tan guna tiang ngumpul. Nang alon-alon, sampunang Gusti Ratu Ayu. Sampunang, sampunang Gusti mamargi sakadi puniki. Ampurayang titiang Gusti. Titiang purun nggih. Saking puniki titiang ngiring jagi. Gusti Ayu jagi nyuwun ampun. Jagi nyedang ngragan. Nén, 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 los. Gusti Nyai, dini ada pikayun kanuak raga. Biar mirip bukan merasa mat idup dini, ulian sini pekredep jagan. Depang yang benar. Bakal natasin buat pejalan Gusti Nyai, apa Nyai? Surahina kamiring dana. Ayu, Marlén. Kéwala da nyang ayu salah tampi, kapining penakon lagi, kapining. Karo atur nélok swasti. Koné ayu bakal ada nyet mragatang padéwékan kanuak raga. Saja. Mami kamu kembali. Jangan lupa Singapura. Tapi kembali lagi tiap hari, Bang. Aji sampun kawin. Sampun napi kedah ayo titiang mana presiden mesikian sareng seribu. Nanging nacaya beli ulama kadang sareng titiang. Punika mawinan titiang sareng sareng. Ayo, kaler yang kuning. Ban ulian ada piranti malarapan surat, ya, ibu. Ulian ada nyak ia né bakal magatang tresna kapining paukuran. Ya, diasung sangkaning tekagon kayu di. Mirip kadi rasa serana surat anggon larapan. Bakal nyinayang kesayang ayu di kapining. Mirip apa? Ada cerita di sajeroning anyana, apan pajalané manusa apa wilayu. Maraga nak istri satwaliya kadi iya ibu. Nedang kembang mapak isak pada kantot mintonin kengken. Kéwala. Bani ayu bakal nuang raga. Ngatelang getih dini di puri sikut sakta. Tawang cening. Mara pragat malarapan madan yadnya upakara ni gedé. Ayu sida ngatelang getih satmaka. Ayu kemati ngelatah puri sikut. Tawang cening. Masih sana cening. Saking mau. titiang sareng beli Lurah. Punika titiang laksana kaki Lurah. Yén bena dot bakal nyambung tresna kapining Yai Ngurah Jelantik. Sing dadi yén bena padidian merangkakan. Yadiastun bena nyang pada tutu. Ada nyang kadi rasa reraman ayu. Iya aji yadiastun tusing aji ning rupaka paukudan déwa. Kéwala tresnan aji mapianak luihan kapining. Apan ada pabesan minakadi ajin biang ayu ngipidan dugas nubara yang cening. Pang prasida gumanti aji mateng-mateng ira ragan ayu. Pang prasida gumanti. Tuhan kesatria ané ada dini di jagat Bali, sida nyambung, lepesan dan belum awang-awang, apa tetap nista dama, jalan ini. Titiang ngrasa sing ampun. Aduh, parilaksana titiang sané wau. Pamekasane mangkin titiang Yén tresnan aji mapianak, kadi rasa sing sida nyenayu. Jawab mungkin. Depang yén aji bakal ngragakang wicara undi. Pang nyak kadi rasa I Déwa manjangkepan apan nglarang madan tresna asih. Sing ja I Déwa né mragakang. Ada guru paka pinaka nglanturang pamargin pawidi widana né patuh anggon sarana pang belah pajalan I Déwa. Tekaning teka tri upasaksi nyén patut gumanti pang sida nyén I Déwa gumanti kabaos pawisti utama ritatkala bena nglarang né madan pawiwahan tung nyén apa. Inggih. Yén sapunika rupa aji. Sapunapi kayunan titiang jagi ngiring. Ning, jani aji bakal mukas. Saja Istri Lurah itu nyén lo swasti. Ada apa maksudnya? Tapi buku Mahapatih Kembang. Pamarekan nyak pada bena dini. Ngiring sesusunan, suba pepulung, ida dalem putih. Kenapa amat tiang bener? Pamarekan lamunan kaki. Yén kawanan. Ida dahat wicaksana. Nyirtiang panjak pamekas ring jagat Nusa. Dos ring punika, Ida taler sakti mandraguna. Makueh turat mata, taler mesah Ida, aon ring payudan. Ikut mawinan. Liang rasa paidepan déwék. Ya, ya. Lenan ken muncul angkat. Ida wibuh ngatur prana. Dana kaping panjak. Muastu i panjak makasami sepuyung ngaturang bakti kaping linggih. Wah, yén kenah-kenah lega, setata matimpal ngajak sebab. Engko ngirim kebaos. sing buat ini tuh. Di ngeranang sebet di déwék lamun arjani kuah sing ada. Oh, cicing bendésa. Ngesuk kata nungkal. Sing tahan ngidepang. Tegak ya. Sing tahan ngaliang pada tongos. Mirip sing nawang. Tongos nih yo ibu désa. Dini ngeni perapakan batis. Yén olih ditlepet, yén ngomong di tekaning bumi, tekaning tekan, kulit itu kadén, ada krébék, ada gudeg, ada tatek, di umah di ibu désa tua, ibu désa. Merasa mirip untuk muat di langit, melek lakar mugang mani ibu désa tua. Nén bagus gending rajang jeroné. Kénkén to. Tadi énggal sang jeroné salah tampi. Lantas madingahan kemu ketutup karang cai, kepumahan cai. Waduh. Ané nyén mirip tuang cai pelih baos. Nang mantuk tangkap kena. Yén kadi punika jeng penampén Gusti, yén pratiwi titiang, tan bina kadi nglingih ketepuk, cara negakin ketepuk, rumasa sedikit. Mirip ini di lapakan batis bener di cai. Waduh. Cara negakin ketepuk, mula saja. Belum terpenuh. Lepas. Ayo, kawan. Sangkal ada cai yang pada memarakan. Ini kita bangun ini. Ada lantas kita. Bang seserah kenapa turun desa? Orang tekaning teka, sebilang ada mapupul rama, mapupul setet kuno, makejang bangkai raos. Kali ngilangan subakti tapi dia itu benar percaya dia melaksanakan. Éling, éling. Yukti ané larang ring tengah. Linggih Gusti ring titiang. Yén bertimbang ring lapakan cokor Gusti titiang wénten. Wénten mriki. Titiang nunas panca, nunas panca berdasar antuk pengeluk kita. Nénten yén dados panca titiang. Punika anggén titiang. Éling. Sapunapi ring panjak-panjak ring setata Gusti kaluara ring panjak ring. Punika mawinan titiang pramangkala ring panjak. Yén amutu penyambat karo, dikit semua kai beli. Atau kai memarengkan ini, nunas jatuh, tapi itu nanti aku. Mulia ada peti, jatuh, tapi dikit itu. Muastu, sida percaya. Memarengkanin pianak, memarengkanin somah, kayak gitu. Mawali dados titiang mangkin. Gusti, titiang pinaka panglebih. Titiang mamarekan napi sané ngwasta nglebih. Nglebih wasta nglebih, sampun napi sang natengsa, sida mamargiang koda. Punika yang manah titiang. Tangkil di Paseban Agung. Abang Ida Dwagung bakal ngawinten apa paruman. Itu yang cai matur kumu. Yén diprake benar lantas atur itu pas. Waduh, yén benar lantas. Benar atur benar bakal paruman. Mungkin cai, cai ngoyong di musuh. Malah dia kai nanti. Nganggo apa nganggo beredar. Ya, ya, buat. Yén kénten, ngambil pisan, ring, mangkin kesempatan mungkin. Lantaran benar bukti ring, yang Sampun mijil raris jumah. Yén ngerehang titiang sakadi Sang Hyang Waspari Pati, alantara nyinarin jagat nika né Déwagung. Suba, suba, titiang. Patut kadi atur dané Hyang Patih. Bukti anggo titiang ngantenang almuk Cokor Déwa. Yén pratiwang titiang iring kados patut, adi kados buka Palungguh Cokor Déwa, nurianing panjagat. Inggih titiang wangi. Marasa pramugarjita yén ada yén pangubak paman maka pamekas Paman pinaka tangan gelah kiwa tengen. Aningat pada diri. Pang sida jagat Nusa Nelaga Kaca. Tunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Halo, paman apa teges Nusa? Yén taniwang atu titiang. Dening titiang Nusa tadi kepala. Luar biasa. Sawatasi titiang. Jagat. Kamu sapunika. Patut. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem niki. Kemudian pada titiang tangkil ring pinangan Palungguh Dalem. Napi menawi wénten danu sané panjang ketiku ring déwék titiang taler kaum danu sami nuwun-nuwun tel bercanda duit. Réné gelah lakar ngwangun mané-mané yadnya buana kerti. Segara kerti lan jagat kerti. Untung kawangan. Ditambengan ibu kajani. Patut yén karena atau pang oleh Pamekas, utus menyang pang sidanya nudukang upeti pinaka yadnya panjang-panjang dosa menika. Uling bumi kaum. Neked bumi kaum. Uling didi sempet neked ke sekar kati. Inggih, terasa berbeda. Wani kami sapunika wacanan Cokor Déwa. Sumanggané titiang lunga ka luar désa. Nunas upeti majeng ring banjar. Wantah sandang patut pisan. Di banjar nyarengin karya napa sané kabaos sané kamargiang. Janten sapunika. Misalnya pacang ngiring doa. Bekas di Bendesa Nusa. Paman yang mutus gelah. Sida tan sida. Utsaha larapan. Paman. Ngelehin pamit panjang. Tundukan nyebut wes. Tundukan nyebut. Pang sida pamudian. Sugra, sugra titiang rangku dalem Palungguh Cokor Déwa, lan jagat. Wilayah wilah-wilah ing sajeroning atin. Yén Cokor Déwa jaga makada jagat iki. Sangkané ngusahayang upeti ring pajak-pajak nggih, ampurayang. Purun jaga titiang ngaturang pawindu ring angan Palungguh Dalem. Sebab titiang pinaka bendésa, titiang sampun sumbilet, sampun napi kawéntenan pajak. Yéning piragiang gelah marlato iya, bisa. Wéh, bagus. Adi cari pun jati bekiles. Kapilang titah gelah. paica uling jagat Nusa Penida. Pemuda kéné, Sobat. Paman. Yén dados mati tiang, tiang kalah, tiang mabaosan. Cai Bendésa. Kadén terus pengolah. Lagi rasa ada pematur kali kapin itu nanti aku. Itu Dwagung sing bakal nanti pedang cai. Sejak cai ngelakang mukisur uling bumi Nusa. Baca kawan. Ada ngelantas pangitang itu nanti. Cuma ada itu bangun peti. Lakar anggon muangun ya ini pemekas ini. Tunggu titiang mangkang. Kadi atur titiang wau, kawéntenan panjang mangkin sedeng telah. Punika mawinan titiang matur kadi punika kuyun titiang purun ring angan Palungguh Sukira. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang nénten. Punika mawinan swadarma titiang ngwati ragian titiang ring panjak-panjak dué. Punika sané mangkin. Né jani bang gelah wates telung dina. Antepung. Yéning pradé telung dina sing sida yén nutupang diri. Tundung ya urip dina, so. Atawa mati ya. Sing suka yang bakal mungkin dia ada di pusat. Wani kadi sapunika pamutus. Protokol déwa bisa pisan titiang panjang mati ya. Kapan kita pun pamekasane mangkin. Pelinggih cokor déwa ring singasana duwé. Pengayang titiang midabdabin titiang cokor déwa. Yén tolih tenggang cainé, isubané ada atur cainé kaping Ida Nabi Agung, Ida sing mrengkok kaping atur pungut cai. Lekas. Yén teh bang cai melaksana, kalau baos dengan Musa, pungut cai ngoyong di Musa, mulih cai ke désa cai, dico cukup bekas désa cai. Warantos. Yén bang itu bau, kanti lawan ibu, sing bungan ibu lakar matiang ayo. Cara titingan nirdon rasana kriana. Yén jani, Ibu Désa Nusa sing sida ngwaliang kerti jagat Nusa. Foto rasana. Saput pinaka cihna bakti ring tanah pelekadang tanah Nusa. Mapan Nusa nu kawawa ke jagat Pucuk Pura paling luah, lakar luas kemudi Pucuk Pura. Lunas berhati ring tengah bumi Pucuk Pura. Panses lipat perjalanan persengalan ketaruhan ring Tepuk tangan, tepuk. Yén Rama Agung ten misi. Apa tanah? Ah, gitu, pakai jorok ya, orang. Swastiastu. Swastiastu. Ih, Déwa Ratu Agung, raméné tapi kekulun. Rasan uyak tiang niki ten paping. Gabus aslinya belék tanah. Swastiastu, Bapak Bupati, Bapak Wakil. Biasanya titiang niki, titiang mana nonton, tiang niki Bupati, yén di Nusa Utara. Niki tumbén tiang, tumbén tiang balik ajak Bupati. Wakil Bupati tiang balik tiang. Aduh. Apa orang jani né? Suksma ampun rauh, Pak Bupati, Bapak DPRD Kabupaten Klungkung, suksma sampun menyupport titiang niki ring Drama Gong Sri. Ini Bupati dan latihan. Latihan aja, Po. Langsung pentas di PKB. Jalan cerita sing tawang. Sekon iki sing nawang tiang. Pedeh barawan apa ya orang. Tepuk tangan, dukung. Cuma wajar semeton Ida Dané, sareng sami, sampun mriki nonton titiang. Ya, tan lucu, tan lucu. Gedé nggih. Titiang pregina mara. Oh, pregina mara. Jani uyak tanah PKB. Kenapa nih? Abian Center apa tadi? Yakin ki bingung dia. Uling Nusa. Menék bot. Menék bot. Bot apa dan nuning tiang nika. Menék bot entek di Kusamba, mriki tiang bingung ya. Jaha jalan jani ibu. Ibu nu nang ke PKB. Ya apa alih ke panggung jani, panggung oyong tiang jago oyong. Nah, menjelau tiang mriki. Wénten nak keprit-keprit wau rika. Prit, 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 masuk, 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 masuk tiang mriki. Riki kita pentas, tong parkir apa riki? Ternyata parkir. Karena tiang rika pentas, masuk di tiang riki ke Abian Center, bingung. Aéng liuané panggung dini né. Siapa yang kan ngegol dini né? Apa yang ngegol? Ini yang panggung gedé-gedé doang. Biasanya dua kali teka yang ngegol. Bingung, tak terpaksa, bingung mentakon. Tujuan yang mriki, oh, ini ke panggung kang ngegol ya, Bu. Ayang gedéan ini. Embang ngejon ya, batis ngejon ya, sudah. Tapi ngejon iki. Tumbén ngegol di PKB. Ini liu ke bawah Bali apa? Aduh, oleh Nusa kejang nyaman nih. Nusa kejang nih. Suksma sampun balik tiang nih. Keluar gitu. Kenapa kita marah? Gedé ya gedé ki ya. Tara ya tara gedé ki ya. Nggih, matur suksma ring para panitia penyelenggara PKB, pamekas wénten ring Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, wénten taler Bapak Gubernur, pun rauh ragané. Nggih. Bapak Gento Daya, Bapak. Boleh nusa mabalih ndok balih Bapak, ngikon ndok balih Bapak. Corang itu corang. Suksma sampun ngicén titiang genah. Suksma banget. Pidan malih tiang macentok ya. Macentok orang. Pidan tiang boleh pentas niki. Yén nénten wénten Bapak Bupati sareng Bapak Wakil, nénten taler Pak Bupati, Bapak Gubernur, non sinang ke pentas niki. Suksma nggih. Bénjang amplopé liunan bedik nggih. Abang ada bayah, abang ada ngocang bayah buah. Apa ngocang bayah buah? Amplop TPS dah. Coba, semeton pikir, amplop TPS buat awal. Pak, nggak khusus sama Bapak. Mudahan buatnya memang gratis, manusia gratis. Ilingan, bénjang, bénjang, balik, tunjuk. Balik ke Bali, Bang, gratis. Aduh. Suksma niki majeng ring panitia. Énten taler tema PKB, Jagat Kerti. Oh, Jagat Kerti uning, semeton. Uning. Ya, uning masih apa? Ya. Ini bawa belog ke sana. Ayo belog di lemah apa? Ayo belog. Ini minta kotak di sini. Misi amplop mirip nih. Kalau bapak lontar misi. Eh, gua bodlok nama si lontar. Cara Bali aja lima, man. Jagat Kerti luar biasa. Tema yang diangkat niki Jagat Kerti. Bumi Bali niki landuh. Sami semeton di PHK. Udah masyarakat di PHK ampun, tapi udah kenapi. Akéh karya ampun wénten menunggu. Yang wénten karya di Nusa malih. Gajinya 5 juta per hari. Luar biasa nih di Nusa Penida. Apa namanya Nusa Penida? Diastun bumi cenik. Tapi ngidang mang gaji 5 juta per hari. Tugasnya ngancun dia pasti. Kan lu kata mati dia nak ngidang naik pasti. Tuh kancurin dia pasti, kena kelah. Kena bangkai dia. Kalau kono bangkai dia. Ah, soalnya. Khas tuh, watanan penggeranyam khas. Eh, titiang nénten padidi, titiang wénten ajak titiang akéh titiang mriki. Hampir 1000 orang. Pementasan drama gong nih ngantos bénjang. Yén mangkin mulih masih dong ngédang. Bénjang sekalian. Ya sup jam 5 mulih, saya sambel langsung naik pur. Eh, ada, Bang. Ada, ada. Hop, hop, ayo. Lewat tahu lu kok nyana. Ada di kuda. Lewat. Ya, ya. Ya. Berjalan suba pelih lewat jana. Nawang, nawang, itu tu. Boleh sampai tu. Matang itu lepeh kalau ni. Aduh, masih oleh dosa. Bakal lepeh tu ah. Nyebrang pasir. Ngekot lepeh kalau itu keropot munyi dia. Itu keropot. Hai, ini lagu. Hah? Hai. Kemo. Edo uli, edo uli duni, nambah kemo, kok ngegol. Harus ngegol ini. Sopo kalau ngegol? Olah, olah ngegol, olah. Itu berangkat keropot namanya. Mana ibu neng ibu keropot bangun lengunyi. Ngegol, ngegol, ngegol. Nengkel lima ini. Udah kalau menurut lima ni gajah doang dicari ni. Raja doang nih. Raja. Benar. Waduh, deh. Galak aja simpel, demen. Itu kita lembang, deh. Gajah kita nih, kena ibu. Aduh, itu deh, itu caranya. Engkén, engkén. Yén cang kéné. Hah? Aduh, nak orang lantang. Cang endek-endek. Aku, oh, yén cang tegeh, yén cang tegeh nya orang cendek. Ya, gitu. Nah, di bumi rumah pun itu tanggung lah. Jelé, gemelar. Oh, ci jelé, cang melah. Ci jelé, cang bagus. Itu terus naik. Jadi, kita itu Indonesia nih. Punya Indonesia, bon. Nah, apa-apa. Kalau yang beda. Indonesia terus nyamuk ini udah ngerti. Lah, penonton Indonesia, bupati Indonesia. Campur Bali, apa. Yén iraga ngomong Bali bisa. Nah. Ngomong Nusa, semetoné di Badung udah ngerti. Lah, kadang-kadang penonton moji, aku tuh orang munyi Nusa, udah bisa. Bisa, ya. Bisa. Bisa. Ya, gemos aja. Siapa itu? Nah, ini sebetul ngerti nggak munyi dialek gitu. Baru dah munyi, ini bawa dua munyi, nah, apa dah orang ini? Halo, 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 hang. Ayo dong, motor deh, malam. Nggih, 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 nggih. Ampura kena, ampura kena. Ampura semeton titiang, itu semeton saking Sasak, nggih. Ya, ya, ya. Sasak. Sasak. Ayo. Ya, Sasak tuh. Lombok apa? Oh, cocok kali gumi. Mana ada demen mau balik tuh? Oi. Mau kejam, mau balik. Hah? Lagi, lagi, lagi. Apa dah budal? Sampai bejang lagi. Hah? Mulia lagi, mulia. No, no. Bejang jangan nasi kotak. Nasi kotak, betul. Kotak, ya. Kotaknya mana? Nasinya beli kopak. Ayo, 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 ayo. Oke. Nah, itu kan ini tugasnya di parekan, nah. Oh, memarekan di Karang Kematian. Hah? Ada nih, oh, ternak kolong. Oh, dia baru, ya, deke. Tempo lo lihat ini, coba ngegol. Udah, deke, baru. Kalau ngelamar gaé, oh, kena ada. Gaya apa gaé? Siapa itu gaé? Lamar, baru tuh lamar. Oh, lamar. Oh. Ya, ya. Siapa itu lamar gaé itu? Di kantor polisi. Gaya aku begini, aku jelek, emang polisi. Hah? Terus, di geng-geng ini lu wong jangan. Kantor polisi? Ah. Man, ngelamar apa itu, Pak? Yang dadi polisi ini kan harus tegak, nih. Tegak. Niki jadi kutu template, ah. Harus tegak. Ah, nama cak lego jenenge, dadi tukang sapu. Eh? Dadi tukang nyusuk WC. Eh? Dadi tukang menekan bendera merah putih. Sing ada. Apa tadi apa? Satpam. Ah. Neklek di polisi di satpam. Coba suka mikir, polisi mana satpam apa orang tu? Sing dadi. Terus polisi ada satpam. Saya ngebleh sih ngalih satpam tu. Ada promosi ngalih satpam. Dia ngalih satpam tu di bank, ngalih satpam. Ada leklek di kantor polisi, ngalih satpam. Oh, iya, nanti lihat satpam. Polisi. Nih, lihat. Yang dia pasti malu. Hah? Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Shoot. Ini yang malu. Shoot. Oh, kalah, Cak. Kamu nyi, Bang. Ada memangnya ada. Di siapa, Bang? Dekah ada? Hah? Jatuh untuk api dekah, nah ada takutin masih siapa nih? Lihat tadi siapa nanti latihan kuluknya, nah. Nah, siapa yang dekah, ada dahil kuluk, padahal sini ada bisa mekelin. Hah? Oh, lagi dan kuluk di rumah. Bangos lima, beloh itu nih, nah. Bang Ide. Susah lah konor. Padahal konor putih bangli, oh ya. Lah, konor bangli, oh ya. Oh, pemejuk. Ya, mejuk ya. Kemo lagu kemo. Dia bawa yang jago, pan saya. Oh, ini cak kalian. Nolah, lihat dia, Pak. Mami. Dia bawa. lénan kita bekas. Jeremplas oban deh. Mémé. Nah, kanggo ditu keneh jeng. Éngkén jeng waduh. Cang matakon ajak cici né. Nah, matakon lagi. Kéngkén lekad pidan ajak mémé? Membot. Hah? Membot. Kan? Bot. Apa dah orang bot-bot apa? Apa sekolah munyi tu? Hah? Bahasa kan kayak gitu apa? Pada, berarti ngomong oleh tu. Bot lagi membot. Bekedon. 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 Bahasa musuhnya bot. Wah. Itu nak rezeki mbot. Jadi di bahasa musuh membot. Jadi sebetul membot. Ah, ya. Membot itu membot. Iya, iya. Oh, membot, oh, membot ya, mémé di kedék doang gitu. Eh, mémé ini kedang, panahnya kedang. Oh, panah. Ada mémé ini kedong. Oh, kedong. Yang kedong aku lentang itu tu. Kena bawa, kena berbekul. Kenapa? Bekul nyunyung, bekul nyunyung tu, nyunyung bekul kena tu. Oh. Hidup. Nek raga hidup adané. Ah, sing dadi saling walik raga menyama, gedé abuku. Yén sing orang bagus, nyang orang cang jelék. Yén cang jelék, nyang orang ci bagus. Eh, dua sih, nah. Kadang terus aja ada timbal. Wah, jani di mana beblo. Betul, betul, betul. Yang menaké sebetulnya kita pun takon itu di jalan nih, jangan. Nah, itu metakon, saya mau metakon sambil lombok. Nah, nah. Wah, itu lombok iki. Énten. Oleh tolak. Tolak. Oh. Oleh sempalan. Sempalan. Ah, iya, nih, kapan ikut sempalan? Boleh jangan ada ini. Hah? Balik masih. Ayah, pun ayah. Oh, mau tanya, Pak Bupati lagi. Ganti rugi. Masih nyaman itu nusur. Nyaman itu, men. Nah. Sendal. Kami pun kalahnya wong nyebak. Bagus, salah tadi. Namanya itu mulu top. Nusa Penida jadi ke mana ya, Nusa Penida? Jauh, luar biasa jadi pembangunan Nusa Penida. Kamu liu. Kamu liu. Ini kita bis bolong, jadi bu dolar itu mengatakan. Oh, dolar. Oh, kita bis bolong, ini dolar mengatakan. Dolar itu mengatakan. Oh, dolar berbangke. Dolar tipis maksudnya. Hah? Mana kene? Siap. Pipis. Oh, pipis. Ayo, liu, kamu di jalan, bagus. Bagus. Malaysia mulai pemerintah. Kalau Kabupaten Klungkung, sing bagus jalan. Ini kan jalan mungkin. Ah, ini bidang tuh lansianya ke Tanjung jadi bos. Oh, jauh, Bu. Perekonomian bagus putarannya. Oh, kejang bagus, seperti itu. Dia beliau ada. Tapi jelek nih, batu nih, jangan ketemu gelemo di ini. Iya. Pak, boleh jauh, Pak. Indonesia. Ada bas itu. Ada bas. Emang padi tak ada ini sekarang ada bas. Emang padi doang masuk bas. Karena pemerintah masuk masih bas. Ah, bas. Ben, apa namanya? Itu ada ya. Ada ya. Masa ada ya? Ada. Ulian bapak apa iya ada? Mau bapak apa iya dalam bed tak balik? Tadi kena jerigen. Udah jerigen. Kenapa iya? Bapak pikir. Oh, ketinggalan semeru. Ketinggalan tusuk ini ya. Ulian semua tuan raga ngeting ya, setiap hari. Ajrigen, ajrigen. Siapa boleh? Tadi gelas apa boleh itu musuh? Tapi saya gitu, saya gitu. Lego jangan di masa musuh. Tekan lego jangan. Ah, lego. Hah? Iya, jangan kita. Iya. Wah. Iya, Mas. Kunci. Halo. Yes, oke. Salam. Halo. Ya. Bang. Ya. Ya, karbisu. Karbisu makan. Eh, terus, terus. Jaga, jaga, jaga. Awas, nah. Pusing China. Awas, murah. Pusing murah Jimbaran. Pusing murah Jimbaran. Ah. Apa Jimbaran? Ah, Jimbaran, ya. Luas. Tanah di musuhnya lah. Hah? Ini lah tanah musuh. Ini lah tanah musuh. Pasti. bingung niki. Ada. Énggolan wudu. Karuan. Gending énggolan. Karuan ngiring nak buduh nih. Rajo gending bumi. Ah, jemak dulu. Itu wudu. Bang, si, ya kan orang ini. Ai, ai, ini aja Déwa Pénjor. Macam terbanyak mundur. Apa nika di kami itu? Itu nak di luar panggung itu. Mungkin ada jahe kobar. Kobar. Kobar masih ada. Ci, ya kan, Ci, Ci. Benar. Ya, coba bentar. Aku nak datang. Ya, nika. Hah? Nika bodoh. Don, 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 dan Gusti Ngurah bodoh. Nika bodoh yang mati angin. Oh, bodoh. Nah, nyaruang kan. Badi, don yang orang. Nah. Gusti Ngurah bodoh. Bodoh masih. Nyem, aduh. Bodoh sih, kalau nyem. Jangan memarekan itu. Yang kau sakali Gusti Ngurah, wah, don jaya. Itu udah kasih. Yang penting tuh, kan, Pak. Ah, nggih, nggih. Ingat, semboyan. Nggih, nggih. Sesai manggis. Sesai manggaran, Pak, ingatnya nggak semboyan. Éling dia, éling, udah ada éling dia. Kecuali bengkok orang bodoh. Oh, udah bodoh. Bodoh di Bangli ngoyong tuh bodoh. Bodoh Bangli ngoyong. Dan bodoh kada lengah. Aduh, tuh ya. Hah? Aduh, tuh. Oh, aduh. Udah lengah, aduh ya. Aduh, aduh, aduh. Ayo. Apa betul tadi nendang? Nah, nah. Ya, sabar. Jangan boleh. Sabar. Asal gini sebenarnya, asal gini sebenarnya. Nggih. Nggih, jenengan niku. Nggih, nggih. Penawang ya. Nah, aku kan sama. Hah? Nah, ya. Balik, Mas. Nah. Bis. Halo, Bis. Balik ke kiri. Sampi obo, belum kali servis. Hah? Sampi obo. Ada. Sampi obo makelo, balik padang lebih. Benar. Ya. Kalau si Bang sing guyuh mak gaé, walung lapis. Nggih. Iya, Pak Bupati lebih. Terus Pak Bupati mau sandalan. Oh. Awak. Menang dalan itu. Dingeh mulai yang malu dingeh. Nah, bangun malu. Orang yang munyi milu dia. Wéh. Pang sing guyuh ngalipis. Dik-dik lagi bupati daging. Gaé malu. Gaé aja, gaé. Pak Bupati nak nanang, ucang lah nanang itu. Saya, betul. Pak, perwadan saja. Bupati nanang. Maaf, ngampura. Ini nggak kunci. Bubuk ini mah kekesan. Lagi menyamu ya Bupati. Nanang, aduh, udah Bapak Bupati, Bapak Wakil, itu tak serius. Ada the best. Ki? Ya. Yang liu lapis. Akéh duwé jinak. Akéh duwé. Ah. Adi kan bang jadi deh. Iringan yang sing bener. Kali bis. Masa kan bener boleh punya kati peluh nyonyang mesu. Lepeh kan dia boleh. Boleh tukar sang iki. Hah? Tukar sang. Ah. Tukar, tukar sang kayu. Oh, kayu sang. Ah, kayu sang. Nih, nyaka tuh masih kali sang. Lo kedokan. Tukar sang. Bang. Ini orang sebenarnya. Bang. Ya. Isi. Jijang. Aing. Sing gini, sing gitu. Nggih. Yang, ya, ini pikir. Tapi pikirnya, oh, sareng udah mikir, mikir. Sarengin. Oh, mesti lah mikir, enggak bisa. Yang mau dagang semua dagang, mikir juga. Ah, orang kalau mikir, singnya, lagi, bis. Mikir, bisa, tapi ya. Eh? Mikir apa sih benjok nih, apa dah orang? Apa tuh munyi bungut kemikan? Bang. Ya. Aduh. Halo. Mantas lima, tapi tembok ini mah kebangkring, cuma kira. Yang mikir jadi, yang mikir. Amun tuh mekelone yang maguruna aja jadi. Sué, perabian. Ah, dan madué oka. Nah, ngerti ya, Pak. Dan madué oka. Ah. Oh, kenapa? Ah, kita. Halo, Darana. Obat Cina, kon. Hah? Obat Cina. Ada. Anton. Iya. Ya, ada. Apa ada? Siliang. Yang Siliang. Ah, siliang, siliang. Yén ampun obat nika kepercayaan. Pasti madué, pasti obat siliang. Iya, ada. Ya, dados masih siliang. Iya, ada pasti siliang. Kan siwa. Kan sing lah. Ya. Ada, Pak. Ada. Obat lah. Lah, dia. Lah, putra keceretan. Oke, oke. Siliang. Siliang. Iya, Pak, nyilih. Kijang. Mereknya siliang. Mereknya siliang. Oh. Siliang. Apa kamar? Siliang. Apa aja nih, apa? Nih, nih. Alah. Nih, nih parekan kéné, mana nih? Don, don, ya. Nih, beler. Bani, don dia. Hah? Bani dia. Takut dia. Lamun sebut berbani, ada macam. Don, bani, don, jadi desa, desa. Iya. Cuma dong. Bani, don, dia. Kadang wedanan jero bendesa. Ah, ampun, ada pernah anak bodoh nih. Iki bapak bodoh. Ah. Énten, atur. Iya, ini kan sida madué putra, ah, jalan Gusti. Nah. Oh, bekasné. Ah, bekasné yang ini. Ada, ada, ada. Ada bin, oyong. Ngawang-ngawang, bos. Ya, ngawang-ngawang, mang yang solusi. Hah? Bos. Mang yang solusi. Duit tambah kecor banyak. Pak Gubernur di jauh. Wih, kecorang apa yuk, Swastiastu. Swastiastu. Wih, kecorang yang jadi. Wih, nyumunin nih, kau. Kecorang iki. Wah. Apa orang jadi? Ah. Nggih, nggih, nggih. Tuh. Tiang, tiang. Inilah. Kéngkén men jani abet kobar kunci. Nggih. Amen to yang ngelah kurenan, makurenan adané. Nggih. Kéwala nganti jani sing ngelah. Kantos mangkin dari yang madué oka. Punapi? Bang Gusti madué oka. Aduh, ané idé yang Kecil. Nah, awas sih, benar. Awas. Ini becik. Hah? Becik, ini kagak. Nah. Ini pertama. Iku énten, Ivan, kami bisa kaler. Ring taman. Sedek, habis siram. Ini baru benar. Itu. Ini baru benar nih, Mas. Ah. Aduh, aduh. Ah, wis. Oh, udah bis. Oh, ini bis. Asal benar bis, ya. Ada bis. Ini. Jang. Swetanin kunci dadi parekan, dia asing meklipukan ngalih pipis. Ya, itu kan ada jang ngul-ngulin. Nah, itu benar, kan? Itu yang dibawa masih ada kunci. Ya. Iring. Macam pertama. Rabin gelah, iring. Oh, nah, Gusti. Ah. Gusti kita mana? Aja nih. Metajen. Ah. Besok lagi. Dia metajen, kan dados metajen. Sing medok. Wah. Bang, ini mati ya, lu. Nah, melali. Lali, ini kali. Oh, melali. Wah. Ini. lagi. Oh, gitu. Nggih, terus, terus, terus. Itu di gelar bébé. Maka, wah, saya ikutin itu. Hah? Dia ikut aja. Dadi apa melék pécok di tukad? Ada nih. Jelék bocok uli mana lekad. Yang penting kan berani tampil. Konsen deh, kon bento. Ada. Ada kéné, ada kéné. Meli sanggah di Melayu. Adi joh meli sanggah. Di Nusa ada dagang sanggah. Aduh, ada, ada. Ada, ada. Artiné, gumi linggah ajak liu. Oke, Tuan. Artiné, yang bilang bentun kan kuat, bisa bentun, gitu. Yén sing ngirang gelah mau duduk, nah, ada di nyongkok. Ini sebenarnya patut nyaman, ini mau duduk, ada mau duduk. Ini mau duduk nyongkok, ini. Bejojo, Cici. Ini ada mau duduk, ini nyongkok. Batis nih, batis nih. Jangan batis nih. Oh, ini mau duduk nih. Kadang yang di nyongkok, nah, ini goyang, ya, ini. Lekadé belih niki, Sayu. Lekadé belih. Ajané. Di tumpuk kandak nemu tilo. Hai. Tumpuk kandak. Ya, céléng baru lekad. Ah, yén di bone-bone né, deh. Iya. Kalong jodoh. Wéh. Ngobrol tempe. Mémé. Kau ci bébék potong. Dan wénten namen pada niku. Dan wénten namen saya niki di Ayodhya. Sing ada. Wénten. Gedé wénten. Jelas kati Gusti Ayu. Dija jani ci mangalih. Jagat Yasa Kati Déwa Ayu. Asing manut. Asing anak manut. Ya Buddha Bali. Ya Buddha Bali. Yar, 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 dong. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Yar, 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 dong. Cuk, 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 cuk. Woi. Apa suara si bujang apa? Alah, nah. Bangsat. Malah ada godek lah. Gending ci sing nyak, ngigel ci sing nyak, ngencak ci sing nyak, cacang nggih cagar dia. Ampun, ngeling. Ampun, ngeling. Ampun, ngeling. Ampun, bisa muda. Ampunan aja. Iko udah bisa tiang. Yang saja itu bisa ini, édéng, kali di Ayodyapura. Alon-alon ngebuangin saki. Kita kan ngayah ke sini. Tinggal di Bangkok, kayak kita ngayah gini, deh. Udah, PKB setiap tahun wénten. Di setiap tahunnya ada aja nih, kemudian ngayah sini nih. Ajak kan Pak Gong nih. Oh, baca. Udah ada. Drama tuh terus ada setiap tahun. Udah ada. Wah. Ada. Selama Bapak Wayan Koster udah jadi gubernur, ada. Ada. Langsung, ya. Nah, yén kéto jani, tumujang ci kan nengeng matang ci nih. Belum murah, belum murah nak bija, ci. Ci. Hah? Ah, tanggung jawab. Dané murah. Murah. Kapining gelah. Dané Gusti Ngurah ngatajan. Tajen. Nggih. Adi sing ci ngiring kebiasaan ci ngandong siapa to? Nah, dia wénten nang ngiring, kita mana ngiring Gusti. Don, Sayu. Halo. Ngandong siap. Siap ngandong iya. Napi wénten pepesan dané Gusti Ngurah sareng titiang. Hah? Pesané? Ah, iki yén ada adin benone cai nang ngiring. Nah, kéngkén ja kena jadi itu ané kosong supaya berisi, katanya. Awak ini. Maksud ci, awak ané kosong pang berisi. Nggih. Kéngkén artiné dong. Ya. Awak, awak ini, awak, awak. Nah, ci. Pion aja, Pak. Hah? Ya, ya. Yang saja saya cuma ngiring lah, ngiring lah Udiana. Lah kalau mayas itu di Udiana, pangaluh kan ngalih bunga. Oh, kénten. Hah? Lagi macam mayas aja. Benar. Bisa. Terus, terus, ya, terus. Terus. Kencang, ya. Terus. Terus. Ah, niki sampun rauh ring taman. Dong Déwa Ratu. Hei. Topéng dan topéng dan dia. Aja saya topéng, topéng dan saudara. Déwa Ratu nang kéngkén to misi Déwa Ratu. Pura, pura. Bébé yang so. Ah, niki ampun, ngantos si taman ampun. Oh, bunga, bunga liu to. Bunga liu. Ada bunga warna-warni. Oh, aduh, aduh, parah. Ah, mapayas. Apa masirang? Hah? Hah? Ah, mapayas. Masirang, mau bawa mapayas. Nah, kembus lah. Kembus lah. Masirang, kembus. Hah? Ayo, Gusti Rahayu, saya mapayas. Cang aja, Ci. Cang aja, Ci, ya. Banding, banding. Tugas kejuk jani. Ah, cuk. Pangnya Gusti Ayu payas. Ah, pangnya mapayas. Pang masirang. Cuk, udah. Kenapa? Ini. Ondén ngejuk. Ondén ngejuk Gusti Ayu, bleko asa. Oh, bagus. Nantang ini. Mana Ben, Pok? Dia melu. Hah? Bodoh apa? Bom. Bom apa kan udah kita? Tadi nggak ngas bomnya. Gusti Ayu bomnya bengit. Amun ini lah kang éngkol ke PKB. Éngkol pakai sona, éngkol. Bangos bengit bom itu. Hei. Wong cuma bengit-bengit. Jadi itu Gusti Ayu. Bon, bangos apa juga? Bon, tadi Gusti Ayu. Gusti Ayu, bon bengit. Mangkali puyung nutup. Puyung dah nak teman setia aja. Tidak ada puyung setia. Nah, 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 nah. Ayo, Cici. Udah, Bipok, udah, Bipok. Nah, sekarang. Bang, ganti banget. Oh. Cara nu sehat, Nenek. Yo, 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 yo. Ayo, gedean payu sayu di apa aja. Kan ada sukses. Aduh, Bapak. Aku kurang aja. Eh, Pak. Eh, awas. Udah, kan, nah. Bila aku mencoba sini, dah. Semangat, loh. Semangat. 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 Oh, semangat, ya. Semangat. Oh, semangat. Hah? Oh, gimana? Muji kita umus ini, oh. Semangat. Eh, benar sih ngomong. Hah? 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 Ah, bener munyi. Bae pentas kabeh, kabeh sentot munyi terus. Semua munyi itu. Semangat. Semangat. Oh, semangat. Semangat. Oh. Semangat. Amin. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. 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 Udah, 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 udah. Yén kéné jak potong jak bajih kéné. Jak bali-bali ci jak jangan. Mana nih, gunung? Jangan ada masuk mana sih, Bang? Paksa. Aku, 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 aku. Lawan, lawan, baru lawan. Lawan. Masa mau tuh gede? Masih cai. Eh, ya. Yang dadi cai bani-bani. Ngendangan panak benua. Angkat di campur ada. Kawan, dan mesiram. Masa biasa mesiram. Ini, ini aku. Anu, pati aku nyaman bidan. Aku, aku. Aku stroke. Stroke aku. Oh, ada stroke. Pati aku stroke. Wan, itu masih cai putih. Eh, ya, ya, ya. Yén kéné unduk cainé, dadi panutan sarmaka cai ngencupang kawibawan Riana Patih Agung tinggi di jagat ini. Cak, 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 nih. Cak, kenton. Aduh, senyap gitu ya. Wong kéngkén diunduk, dadi sida paring déwané ngendahané dua. Yang paksa nek kuda mayu sih. Yang punya mayu yang ingin. Ini ada semangat. Bungkus mana ras itu? Eh? Nggih. Ada petakon aji nih. Kowe nak besik kan ragané déwa nih. Tiang nih déwa. Kowe titiang dini. Piringan barengan beli déwa nih dija. Ayo. Mangkin titiang maos sareng aji. Beli Ngurah sampun suwé kenane paos sareng titiang nggih. Kalih titiang ajak makolok paos kenane. Mangkin aji ngayune. Putusan aji madebé buka. Kadang aji madebé buka titiang semanten. Mangkin aji ngayune sampun apik. Kena sampun itu tingkah lakune Beli Ngurah. Eh? Aji, ya. Dia cening kumandang saya. Apa kata kawisésan aji nih. Mirip ini gua tuh nawang. Inang winaya nih, inang liaké aji itu di jagat Swijapura. Takut, awak. Iya, sampun itu, ayo. Takut. Licik naya. Tapi kesemut aji madebé. Agak cek ya. Eh? Cek ya. Nih, ada kegemetan aji nih lakar kencang aji suka pending ini. Aduh. Waduh. Belah apa ini? Di mana asli musuh? Nih, nih kegemetan aji nih. Di déwa ané nyikupan, bang prasida, untuk paling beli di déwa nih, pamerangan di déwa nih. Jadi nih, gini. Wes, apa boleh? Ah, apa ya saja yang nyak. Iki kita kencing, kencing, kencing. Kleng, kleng, kleng. Kenapa kau? Bawa belum ya, nah. Ya, tapi sekali bawa. Urusan lagi. Beli dari sekarang ke pajak, bang, yang tidak nyantos sih dari orang. Lautan nih, Déwa, rongrong beli-beli Déwa nih. Yé, I Ngurah Jimbaran. Bang, aji di Karang Pajang malu nih. Eh, lurus, lurus, mari, lurus. Sawiréh gelah suba pembicarane kan aja. Ah, ke kamar. Jalan. Antos sampun rauh Beli Ngurah. Madak dumadik Beli Ngurah pang buduh paling. Pang linglung lah, no. Jalan, Bapak. Terus, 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 terus. Sabar, sabar. Yén dados pinunas titiang, sampunang Gusti Prabu. Ngiring mangkin lelidayang ayu. Ayo. Yén kéto ané jani, yén ngangge nyantos-nyantos. Mogi riak aji, prasida pacunduk ngajak lima. Yén kéto ngiring. Mana tiga kan tu? Ini, ada tiga. Tiga yang tu banyak ni. Ayo. Ini apa nak ni? Ini apa nak? Anaknya ni. Wah. Ini. Yang ada. Anu, ini. Murah terus rayu. Rayu. Iya, ini tradisi kan rayuan. Ah, gedé, gedé. Gedé. Ada yang baca. Yang masih rayuan. Nama? Coba rayuan. Alah, jalan. Tenang, Bang. Ada nggak ada? Tenang, Bang. Tenang. Nah. Gedé. Gedé, gedé. Gedé. Galih. Aku mikir, awak ucap, kasih apa, Bang? Kenapa, Bang? Kurang. Wah, nyawa, Ki. Enak. Kalau ingat tugas setidak. Lain, lain. Aduh, ingat, aduh, ingat. Mabalik gula. Hilang, hilang jebos, ya. Hilang jebos. Hilang. Mabalik gula. Ajak beli di pesisir Sanur. Garang legu ditu iraga pedaduana. Gas, gas, gas. Ada bisi gong, ada bisi gong, nah, benyah gong, bingung awak. Ada awak ni bisa kena apa namanya? Ni paling gong aku, blok ini. Ah, merokok. Kebongolan ni, kebongolan ada. Yang mana dah? Bar. Ya. Ini sekena, sekena. Nggih. Video las, nggih. Las, minggu betara. Tadi lapor banget cetakan ini ulian berkemunan. Agot, Bang, hidup ya. Syukur masih, Bang. Ada hidup tuh. Ulang, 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 ulang. Nah, ulang, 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 ulang. Siapa, Bang? Itu kerja lah. Ya. Ah, siapa? Buang ya, mau, Ci. Ulang, ulang. Menang dulu. Menang dulu, nang. Napa ngoyong ini? Hari big dadi langsung pentas kena ingo. Dadi dunia ni, Bi. Bunga dadi langsung pentas lagi. Ya, apa yang gue ikut gendi? Nah, gini, gini, gini. Nah, gini. Gini, kan? Apa aja betul. Yang penting kena iraga minyak makejang ini ngajegang budaya Bali. Oh, amat ngilang iraga dan budaya lalu. Man kesempatan bisa tampil nih. Ah, pentas ini. Loh, tuh, Bang. Sebenarnya mungkin. Nah, ini aku kan dulu. Dulu, Bang. Karena wacana dan Yang kena kobar kan begini, sing sub-sub gede. Tutur, Bang, yang kena gedean. Keras ini. Lu apa dah? Nak luh mula gitu. Yén sing bécang sing madan nak luh. Eh, sudah ada mau merayu, dari matang gending melusak ya. Anu, coba dia cuma gending. Bisa kalau gending. Bola. Oh, terobos celanamu. Celana apa terobos? Lewat dulu weekend. Aduh, bagus. Ah, kunci gembok dah, sih. Bola, kau terobos gawang kita. Oh, iya. Iya, iya. Iya, iya. Eh? Bolanya, kan? Iya, iya. Udah, udah. Takut ya, takut lewat tepuk Inggris, nah. Siapa yang nggak gede? Iya, iya. Eh, udah. Bisa. Kira aja. Mangke dalu rumah sisip titiang beliau. Kagiat yukti titiang ngantenang prabawan dina rauh dikiring kalah kapung. Napi minab wénten jagi runtuh wacana beli ring anggan titiang. Durus-durus tel wacana beli. Yo. Ada né beli mai kapining ayu. Ngalih anaké déwék ayu, sing gak delek. Wah, ngedotan ragan ayu, anggon beli. Mami cang lugu masuk sisip titiang beli. Gege. Dados beli kurang butuh anggota sampun niku. Boya ja beli sampun merabian ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin beli kurang pacang, pacang rarah titiang. Sampunang, sampunang melaksana. Dia mabalik Ayu Chandra. Déwék Déwa Sumenawang, anaké muka beli, mento makelon sing ngelah sentana. Nyén kar ngitungang kesugihan beli. Ternyata sané ngitungang kesugihan. Kéwala adi ngorang mobil biaya. Ah, mobil. Déwa ngorang ku, Bungkalan. Jangan. Rayuang lah, rayuang lah. Nih, tenang gigi. Eh. Anu. Pakai rumah. Hah? Gusti Ngurah ampun mati lagi. Ah. Pancen gara-gara napi, Gusti Ngurah malih, malih, gara-gara napi. Bin, kocrek di balik kandung. Wonten madué. Ah. Derek madué terus. Wah, wah. Rayu Gusti Ngurah. Ah. Nih, nih, ijo, ijo peninggalan. Nih. Awas, awas, awas. Ijo. Sebenang, sebenang, sih. Jang, nih, Jang, celak, Jang. Yang celak, Jang, itu pinggir, nih. Pinggir, pinggir, ijo, ya, apa nih, dulu, Pak? Ya, nani betul, melenceng. Jelek-jelek, ya, sautnya. Sing ora. Hah? Ayo, si Ayu sampun do ngiring kayun. Hah? Yén yang kadang memadu atase, yén yang penting jatah tetap adil. Rumah, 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 buat Ayu. Oh, begitu ada jatah. Itu ada jatah. Ini ada jatah. Ai, jeneng beli ayah kericet. Hah? Ai, ai, apa ai, jatah. Di bidang bekecot. Dan ini nasional. Eh, nulungan kecot, ya, kericet. Bahaya kericet. Kecot, kulitnya keras, kalau isinya gemuk. Oh. Belah tanduk kan dua. Yang kericet itu nama? Engkeng. Yang cah yang menyembur, banyak kalau ini ketelun. Cah, kericet itu. Cang nyebut. Cang nyebut. Sorry dulu, sorry. Ya, saya tahan. Hah? Cundot nih jani gini. Ini déwa sing nyak orangnya, yén nyak orangnya. Beli Ngurah. Malih apisan titiang matur ring anggan beli. Yén di abon kena abong perbawan beli. Udang beli ni kenjir. Kancut beli ni mapain tur maling kaiwan antuk pratogan. Yén semengan sané mangkin beli pacang ngocoang ucap sampun. Nirgaon gawe beli dados anak lanang. Yo, Déwa. Keliunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa beli. Ah, paksa, paksa. Bang, uji. Paksa. Pokok paksa. Jaga. Bang, paksa. Sampunang, sampunang. Bang. Udah. Dong kéné kayan beliné. Ngaku beli tajen dong beliné, beli nyanyi tajen beliné. Ayo. Ganyang Déwa salah tampi. Beli nak paksa. Tapi ayu. Nah, ora. Oh. Ya, yang kéngkén munyin beliné yang kondén percaya bé munyin beli. Nah, takonan, ayo kaler. Oh, takonan. Lu saya takonan. Kalau ngurus bangké bener. Ya, yang kéto nyanan munyin sombah doké. Di Beli Ngurah. Sing dén mau percaya. Né jani dong ujang ayu mau gebek-gebek ngajak sombah mau ngedini anak kéngkén. Nang tegarang orang. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Udah gogona ya, udah gogona. Wénten titiang niki ring kanan. Pepati. Dané Beli Ngurah roh. Termaning Beli Ngurah. Jagi ngeroh titiang. Udah gogona ya. Kemarin titiang nénten ngiri. Udah gogona ya. Ampunan itu gogona. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Mereka bawa sekali gendong. Oh, gitu. Udah gogona. Ayo, malu. Beli Ngurah. Walau sing beneh Beli Ngurah orang ya. Tapi dong, tapi dong. Itu tangan kayak. Eh, saksiné. Oh, kan. Niki saksi muda, niki saksi bisu. Bakal beneh bang dia. Duh, mari. Ini saya. Nyai ayu kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban Nyainé, alus putih kulit Nyainé. Sing seni mana muani apa sih? Lawan, lawan nih. Sing tawang kok lah somah. Lawan, si Ayu. Ayo. Malih pisan titiang matur sareng. Cepakan gimana sih? Bisa ini tadi bisa kuning. Beli Ngurah sané menawi titiang. Beli Ngurah sané menawi titiang. Aduh. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah penampilan titiang. Yén sing dengar-dengar lawan somah jangan. Awan. Tukang somahnya. Awan, di. Somah jangan remi kena kebungan. Oh. Nah, ngomong. Nyai layon sari. Ayo. Bang, bang. Yang ikut. Bang. Apa namanya? Ingatkan munyi mbok kena. Jegég. Apa kejegég? Lawan, di. Lawan. Sing dadi awak lo mengirim anak muani. Oh, kaju, kaju. Ah. Ngomong nyai ngomong-ngomong, tur nyai musuh nawang kok lah. Ijang ada wasit ini, lawan. Lawan, lawan, lawan. Yang dara, yang dara, yang dara. Yang dara, yang dara baru. Nah, jadi owen ketakon kayak gini. Aduh, aduh. Sahasa ngeremes somah beli beli orang. Yén amun tu perebet dua kayu, besarnya ngelawan Kiai. Tumuda tak jelas cahya beli meneng sing malas. Stop. Kurang dewa. Dewa sing awang untuk sultan jadi keken yang kurang. Tahu kan? Kéwala, sekondén nyén maparilaksana nyén tiang beli. Antiang beli. Ayu. Bang prasida tatas ban beli. Kénkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang patut kabéh. Wicarané sané mangkin Ida Ratu Beli Ngurah, pemaning Ida ngrereh titiang. Tan yukti kadi bawa sangsara muang ayu sané wau. Bra, dah mana makacang pokoknya menyanyi menyanyi, jak lautan. Ini yang Beli ya, bisa dia lakar ngiringan kénkén yang kasujatian. Sok kaduka, jadi awak masih nyawa nih. Iya, mati-mati. Wané, kéwala, yén suka pasajang. Ajerik di kota betulnya. Lunas. Alap-alap. Lah. Kita. Lah, lah, lagi sama kita. Lah, lah, kita salah celak nih. Makin sampun ketemu alih center. Bagian yang sakit, yang penyumbut batu paling gitu. Kuning penyumbut batu paling gitu. Cuman apa yang artinya? Kuning batu yang begitu. Aduh, jadi kita apa? Ada buin lakar tingkah yang Itu dulu kopi campurin arak. Terus saya bangun di pondok, bos ngepuk dia. Abang ya menit. Nah, jadi gini, mapan paman dot ke kopi mencampur arak. Sekarang, paman jani lautang bilang paman ini kopi mencampur arak. Janganlah pipis. Lah, bos ulang aja. Kalau barang dia, yang kopi. Kopi, sareng arak. Ampun. Ampun, di belakang kamu, beda. Nih, gue nak mamuju ya. Guys, ini apa, jangan kematian yang sama. Aneh-aneh. Paman. Aneh, paman, paman. Itu laku di Sembiran. Oh, udah kok. Paman dulu ya, paman itu kan. Mulai ada pelabuhan tuh, mulai ada itu. Gue lagi piwang. Kengkeng kan. Ampunan kita, omah-omah. Romantis. Di pelengan yang terjadi. Beli nunas pengampunan marang kapining ragan ayu sing ngawinan. Mulai sing malu. Beli cek sakapenya. Mulai rasa curiga marang kapining. Di tengah beline, aku keseken sujati. Ketagon kiai mula seken kapining. Aku ngerti itu. Titiang taler nunas ampura ring anggan. Titiang sane wau taler krida ring anggan. Ini dong patung ya. Beline, apa yang setata keberukas, ayu, tresnain anake buka beli. Yen ayu nya mengejuk karo kapining beli. Sakwata kena beline kepiakan sesirene. Titiang taler sapunika, Beli. Yen dados pinunas titiang ring anggan Beli. Sapunapi prasida kantun. Beli Ngurah prasida tresna asih. Sane sampun lintang sampun kayunan punika. Pramu suksma yang beli, arep kapining ayu, cinta ayu. Ring ning ayu subur, tulus sujati nyan rasa yang beli, matresna ayu kapining beli, dumadak-dumadak, tepung perukas, nyantos, jangkep malaki rabi, sida ning ayu. Setata ngiringan anak ngelarang. Sapunapi pernikahan Ida Nang Lingsir? Matur, matur titiang ring Ida Nang. Sapunapi sane wau. Mobil yang bekas titiang prasida ngiring. Jadi, masa Sang Hyang. Semara latih sapa mati. Taler kadi titiang. Ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur gumung balen titiang. Minangka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranagata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk balen titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa. Kamanah sampun. Minab wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa. Durusang. Punika sayuwakti pisan Ratu Hyang. Sakadi atur puniki pangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki I Paman Ngurah. Napi sané mawinan palungguh beli? Wéntené kadi mangkin beli iriki ring Paseban Agung. Menawi wénten wicanda pacang baosang beli, durus palungguh beli ngrebah pawicanda jaga. Lah, Paman Agung itu masih Paman Agung. Titiang uang. Saja wah cara masih cara apa deh karena anaké muda gelah karena jadi nanti anaké kok Paman Agung. Abesik tujuan gelah namun yang madan sakét. Dasar ané anggon gelah wangun sakét ini apa? Abesik pangweruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupén pitra puja. Kadi pamargin itu sang dasar ring sajeroning nangun jagat ayu déwa. Lamakan sidang. Ini kita dapat. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi rupa pawacanan Cokor I Déwa, dados éling yén titiang. Kadi raja déwata nendung. Wénten kadi linggih Cokor I Déwa nyajar ring jagat Bali. Oh, iya, jadi. Wantah panglingsir marauh saking Jawi. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor I Déwa. Tan surud-surud Cokor I Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa, yasa. Wira besik piteket gelah sing diadarin, pang sida nyan paman nyobiahang kaya suang-suang désa. Dané jero désa patut ngikut di madan catur pariksa. Sama dana beda dana né anggon dasar awig-awig pang sida langgeng jagat gelah ini bekas di jagat suci Pura Dharma. Mangkin adi kéngkén yang dituang mriki kok. Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang ratu kalucang punika kadi parikan. Beli sampun wikan ring tata titi sila kramaning dados sang ratu sampun beli pawikan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemawon sané atur titiang, pamekasane mangkin, asapunapi malih kayun beli. Adi, dong tiang dadi asu. Dados suwé. Saya wah, dados Dong dadi tawah pulang. Man, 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 man. Titiang buyut tios, banjar kuwi saking Selat Arga, titiang saking dusun. Kadang titiang buyut tios. Saking dusun puniki, buyut tios dipun désa dusun. Né awanan tombél nganangake buku paman mai tangkil ke jagat Suwicuk. Uli di dusun itu. Mirip ada di lakar aturan paman. Paman maksud. Wénten dahat pada aturan kita ring arat. Pinaka jagat. Kawéntenan mangkin pacang miring sakebiah parek sangkaning Sri Adipati Tembong ngiringang Ida Dawet. Hah? Mangdane Tuan Paman itu. Yaning dados manah tiang mawali mangda jagat puniki tiang kanti ring anggan Palungguh Cokor Déwa Tawang Agung. Nah, Paman Ki Pudésa yakin kéto nyen atur Paman. Nak suba kersa lan gelah. Walau Paman sing uning jauh. Selak segala. Sinah yang Paman sedung. Suksmayang titiang lengkang ring simun kuala kita kali titiang layang titiang pamit. Paman, aku, iya, itu masih Paman gelah. Yén kéné nganunduh ke Paman, itu di Nusa. Wah, sangkané di dalem Nusa. Nyalanang angkara muka bersih. Né sing patut gelarannya, oleh jalan. Paman jani pengidih Paman téh. Paman aku. Jani wénten di jero bendésa saking jagat Nusa. Jani nunas prakanti majeng ring linggih Cokor Déwa punika Paman. Tapi bawanan apa? Kriang Tuhan, panjang saking punya dadah Palungguh Cokor Déwa. Oleh jadi, Pak. Sawiréh yén pindahan lah ada silih pamit. Abesik ya I Ngurah Landung, dadua I Ngurah. Mula yén pindahan gelahnya, Pak. Yén Jelantik Bogol nak suba uluh né madan Raja Niki, dadua uluh né madan Landung Dalu. Ni Jelantik Bogol né jani lakar utus gelah. Nampingin kawisésan I Galung Nusa. Mangkin kén gitu. Pamitang lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor Déwa wantah. Wantah ring tembang adi. Dados purun titiang aturang jagra pungkur ring inggih Cokor Déwa. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang manda kauni. Bas wau nyanipun nalaran sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayun sané kabaos pamargi. Ila-ila daan napi malih ring selat segara jagi Cokor Déwa ngutus minakadi pianak titiang. Kabaos putaka pianak. Durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana. Dados mapamit yén titiang manuningkan sangkaning pianak titiang mawinan kadi letuh wénten tiang. Iya. Kemudian itu ada murah atur itu anak satu. Anak murah ya. Murah Jelantik. Aturan cai, lewat merasa tangga. Cai ngiring Sunawa. Yén anak kita ngarah rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa pun, apa pun nenek kantor aku itu. Sinah suku matan. Lut, letuk. Waluya kadi gegelaran Sang Brahmana. Kénkén kemarin. Bang suba pianak nyalané madan Pawidana. Ya wala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan petang sasih kabaos letuh pamargin. Ni mara auku pianak nglarang ni madan Pawidana. Kan tundén beli ke ini kawan. Yén kéto pemesun laut murah. Bener. Nalka, Pak. Beli nalka. Bapak suruh. Dia nawana. Ngirim kena murah, bangsa ibu rati barang. Kamu kan, jangan kusur. Eh, orang kata saya nawa. Ada dia, ibu rati barang. Berapa itu cuma? Itu kan berapa? Kamu mau bikin duka itu di dalam. Yéning pamargin puniki jagi panjang Cokor Déwa nénten sida pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Kemanah antuk titiang sakualia kali wiji sekala. Sané nguasa masih kawéntenan jagat puniki. Cokor Déwa sané patut jagi utang wican. Nah, Paman Ngurah. Kéto masih Paman Agung. Sing sandang jani Paman bakal merebad ajak. Pamekas saja jani. Akéh-akéh pemutus ucapan Ida Bedék Terus. Bangké masih Paman Ketimun. Ayo jago. Pamekasané mangkin. Beli sampun sané mangkin. Asapunapi gumantiné sapasira gumantiné sané pacang lungguh ring jagat pusat. Mangkin beli sampun berbicara jago. Nah, kéné jani, Pak. Yén Paman lantas malebat, ya, Pak. Sing lakar malebatang daya. Cutet pemutus kayu belah. Pinaka tedung jagat, jagat sué. Mutus ilang niatan di dalam musuh ke jagat. Jadi Paman mutus. Kalau kami yang belah, berarti pasti belah. Ini sampun dan setan dados oleh kayu pangiang yang luput. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu nitah padéwékan titiang gumanti tangkil undang wénten wangsané gumanti pacang. Di temuangané jani, marasa anak. Enak. Sendiri jani kurang akan nandingan kawisésan diri di dalam. Apa maksud? Wah, murah di lakaran. Rasana yoi kalau Sebelumnya ini yang Boya sangkaning manah titiang langkah-langkah nafles kuat kita. Yén kemanahan kantun makéh paudana tanda wani sang sané dia sané kalintang mautang sané wikan ring sajeroning wayudan ring sajeroning ranagara. Yén kemanahan titiang, kebetulan punika sané Ah, yén atur mulahin anggur tepungé makebel mangkin Gusti. Kaluwihan iri papan aku, kaluwihan iri papan. Yén pradé aku kawan murah, mangkin ning apik. Mula itu mangkana jani. Iya, murah sebenarnya. Ini seiring aduk di Wilayah kami berbicara. suksma. Né pinaka pajenengan jagat suci. Né mapesengan keris kanti kanti. Né wenang unduk. Sayaga murah lakar mancing. Urip yoi. Énang tekén to, gelah lakar setata kasihan anaké. Lampakan sida langsung. Napi sané sampun prasida kapaica sané marupa pajenengan Sri Cipura. Gumanti pacang pundut titiang, patang titiang mrika. Nyujur Samudra Segara pacang mrika mamargi ring Nusa. Nah, dumadak dumadik, malarapan antuk pajenengan Puri Sri Cipura niki. Prasidayang titiang pacang ngasorang makutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida, makanti. Nah, iya kéto rasa kayu bakti. Ya, di aku kelakar langsung. Sebab nenek ibu bakal temu langsung. Anu taki-taki mantu. Kéwala, dia nyelusah orang. Ngeras titi bakti ring Ibu Sang Hyang Parama Kawi. Namanipun ring Ibu Betara Kawitan. Sang sida laksa karya yang pejalan orang. Gelah masih pejalan keras dunia. Sapunika pacekek. Maka kalih puniki Ratu Déwa Agung sareng Gumanti pacang nganggé titiang pinaka bekal pacekek punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangké titiang gumanti pacang ngayah-ngayah sarana piranti pinaka jangkoan pacang nganggé titiang lintasing samudra segara. Man, ya, Paman Agung itu masih Paman. Paman, menjadi Paman. Terus yang ngiring-ngiring murah. Kénkén yang ke jagat, kénkén yang sini langgeng ya, Paman. Mangga, suwiréh suba nemu gelahnya, jadi gelah. Beras titiang pejalan. Lah, kuala di belangan dadi dengurah teratap mina. Yén awanan buka kéto. Apan atur beliné. Arsan Ida Anak Agung di belangan jatiné. Murah. Dia pasangan parisosal. Apan Ida Anak Agung Sang Murdaning Jagat gulungan andikin pantes lakar masukin musuh. Dalam ini. Yén kéto raos beli. Tan bina cara beli lengkungan bani rangkas matali. Kalih guna angsal. Bilih-bilih kadi rasa menén angsal patut nyaman. Jawab kéné. Apan beli pinaka urip Riano Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli kali kadi ngelah pemina. Kéwala inget. Masih belo dadi Riano Patih. Jeneng dengan kadi rasa kéwala pemina beli. Apan memedang kadi rasa bibih beli di tiang karena antosan karang. Dah, sini, udah pergi. Dah. Nyak isi apa bantuan déwéké? Murid murah, jelantik. Lakar magutin ia I Dalem Nusa. Liwat. Sinah I Dalem Nusa. Lakar Sakéwala yén dadi pendidikan dengan sampai. Iya, iya, iya. Dados pramangkin ngetiosan sareng wedanan. Sakadi pusuke kapecat. Napi, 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 napi. Inayang, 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 titiang manut titiang. Ngorahang beli tuna tresna, tuna sayang. Sayuwaktian, wah, terasa tangkah beli. Ngenehang paundukané ané lakar. Malarapan dadi peparuman beli. Apang sida ngentas banget. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli. Nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané sing jatena. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem. Yén aku dikene. Yén dados pinunas, sampunang, sampunang. Yén mangkin kalipasan. Sampunang, sampunang. Mula saja sakan buka begitu cara aku rai. Kéwala. Yén kekeneh ban beli. Bén pradéné beli. Tusing nyén lakar. Kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna nyén beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratu lintang pradnyan, adina sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasan kapining ragané. Yén yukti beli tresna anak titiang, ija-ija titiang nyarengan beli lunga mrika. Napi penados titiang. Beli nawang kéngkén kesejatian. Ayu ikhlas ya, itu masuk. Yén ayu, yén ayu, lakar bareng yén kemu. ring pasiatan ring ragan agung. Beli sing sida yang berkata. Mana kita sekali yang ring angkat. Iya, dia sun titiang mapasin batur. Bisa-bisa titiang ngarepan kebaktian mereka. Ayo, pengidar beli marep kapi ningahin. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang ayuné, lakar pekenang beli, kema ka jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal cang pamit nanging Betul Aji ditu di peparuman. Apan ada rujuh pangucapan Ida Anak Agung. Pang prasida nyang murah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén kuanggén ritatkala jagi nunas pinukanti linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah duk. Dugas aji Ngurah kutus kemu ka Jawa nyén kesini. Ulian kadi rasa baat nyén aji ni déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun ngobot nyén keni. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa bani pemati. Lantos cening nyén sida. Rewekas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, né madan Ngurah Jelantik Boko. Ulian mamokal. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. Idéwa kutus ka jagat Nusa sing ada lén nyén cening. Cening melanin jagat Bali. Apan Idéwa tosan ksatria, dija nyén tongos tiba, yadiastun mati nyén Idéwa di paidap. Sinah swarga bakal manggih Idéwa. Idéwa nirgawe nyén Idéwa, terahang ksatria, sing bani bakal mensiat, sing bani bakal nglarang kayu. Ring tepangan kadi mangkin, rumasa yang tidak. Napi sané sampun prasida, kapangandikan olih jani. Piteket-piteket pawarah-warah, titiang sané rumaga, darmaning satria mahutama. Titiang Bupati Pajang, nuwun satinut ring linggih Ida Anak Agung, satinut taler ring pawecanan aji. Kéwala pamidih aji abesik nyén. Da pesan nyén Idéwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat Nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala, mirib prajurit kang ngiring tanding. Pawinan pejah nyén sida. Yén Idéwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén kendi. Majalan ka Nusa. Madarsana nyén bena, ngandap kasor nyén bena. Bang tawang Idéwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramotita, Sang Hyang Pramokawi, yén nganutin yén yadnya ala jadi sida nyén cening bakal. Saluiring piteket lan pawarah-warah aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anak Agung. Prasida taler gumanti mangkutin praratu malarapan saktané. Itu masih cening. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban aji. Mara nyén Idéwa nyalanan né madan tresna asih kapining Ngurah. Kéwala. Gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba beli Idéwa né pejah. cening, nyalané madan tresna asih. Oh, né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengan beli kurang beli sapunika. Malih becik, sareng-sareng, sareng-sareng, sareng. Depang yén nyadi ngrastitiang pajalan Déwa punika. Marang mati sangkaning pas péncang ini, sida nemu bagian panjenengan kakang paksa jalan. Lamun pabuat piteket I Aji, rasa jengah érangan. Aji suba kalugrain nyarengin beli lakar. Yén sapunika sané mangkin, Sing yang udah yang beli. Bapang suba mangkin. Ida Dwagung bakal ngwéntenang ratu. Wekas, i déwék lah kalah ngundang pajak makejang, pang ngwéntenang pésta dini di jagat musik. Nah, jani bakal marah ke Indonesia. Lah, lah, tim bokor. Memilih tim ayah. Sakit dulu. Sakit dulu. Baik. Wis nih. Wantah patut madaging kadi atur rakryan Patih Koma. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Praratu Sri Swecapura bakal situs. Mara, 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 mara. Tulang mana di Swecapura kamu di Swecapura. Demikian kalau Betiné yén cingak gelah semitan lurah itu. Apa dulu? Ratu Garut. Tulian yang murah. Yéning parindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Nusa Nunggal nunggalin né mawastu janggolan. Toyané sing nuwun toyané. Pancet ageng ring tengahing segara yang paling berkenan. Nika mawinan tresna rasa nénten becik ngenang titiang, mangda sami puniki déwék titiang. Aksamayang pisan titiang paling. Mapan itu. Kesemita yang tadi omah itu bumi kusuk begitu. Sinah, sinah yang terasa. Jadi kita Saya yang upaboga pariboga. Pinaka panyem rama yang tapi wakung cekap. Wantah sing ring pangandikan Palungguh. Yang lunas jelas. Dadi kéto yang marung ini kami gelah. Gelah rasa ngerayuna. Murah cara anak bangunan. Sedurungnya titiang nunas pangampura banget. Antuk kawéntenan titiang, saking awitin titiang kangké dunia, ngantos ring kalah kalimat. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntenné titiang ngantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swecapura. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, ketua titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ja wénten. Wantah dumadi pacang makutin Palungguh Cokor I Déwa. Dumadi pacang makutin Cokor I Déwa kan sampun. Wah, inggih titiang paman. Nek adéng-adéng naki bener kena. Murah dadi apa? Titiang wantah dadi dados. Inget lah. Yén mai lantas murah pemusa penida, dot bakal matanding wira. Kapin Ida Naki Agung, satmaka, iba lakar ngejopang bangké, iba jemah bangké menawan. Kau bisa sadar. Paman, Rakyana Patih Tebal. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring ranangan. Sayuwakti titiang sampun tata, sampun prasida kaloktah. Dalem Nusa Kalintang, mawibawa kalintang pradnyan ring sajeroning. Saturaken. Pemutus Cokor Déwa, pemutus sané mangkin. Wani wénten urat mangga, bek mati pacang, mangkin niki Cokor Déwa, lurus-lurus. Paribasa yang murah ada. Ngelon ka jagat Nusa Penida. Kamu tanding jurig kelawan Ratu. Telah bisa. Mamitang nugra matur sisi titiang. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning ranangan. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta dharmaning ksatria mautama nika né yén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagat iki. Benar salah. Sing murah miragi orti. Iya. Ni Gusti Paminggir. Tentang ring suwéca pura sing sida yang makutin benar. Jadi, ada Dalem Paminggir, kangusung di dalem bukti pangkalan. Yéning parindikan sampun, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademnyané kesana griya sané wénten ring Swéca Pura, sangkaning mapakayun, mamanah, ngumati pajak, makutin palungguh. Terima kasih. Menawa welas kabeh ibu. Yén mula saja ibu teka mai ka musuh, dok matanang wirang, lautan. Gusti bener, sing bakal sida kepademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya titiang sangkaning manah titiangé gumanti pacang laksana ring paluaran. Mainin Sang Hyang Ida Sakti. Inggih, ngrasa kula pamimpin. Duh, duh, bumi jelas cenara tadi. Don ngejotang bangkén tadi main kita kamu. Duh, nyen murah sosok Doning nyen madan Dharma Yuda. Beli Ngurah, sampunang, sampunang beli sumangkin. Titiang pacang rauh ngénang anak. Mana tiba titiang masih ramé ring Titiang nang puniki cukup murni. Ping tiga ping pat sampun ketungan titiang. Saking mau malih mawali, mawali serat titiang. Jantos, jantos tiang Beli Ngurah. Beli Ngurah. Matangi Beli Ngurah. Niki niki titiang sampun matur. Cukup punika sané uning titiang ring Kota Sunda. Beli Ngurah. Niki niki cucukoné punika. Ngiring sané mangkin. Niki sané pacang prasida. Prasida pidan. Néné Mas. Dayang Cokor I Déwa Ngurah. Titiang mapamit. Titiang mapamit. Pemitian, bawah sadar. Ngurah. Rasa yén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal. Pamekas kondén yén Ngurah di bakal pusaka. Ada yang pabesen. Doning gelah tusing lah prati sentana di jagat punika. Misadia yén Ngurah lakar di Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di bumi nusa pamekas jati. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah-muah. Né kaping telu, sahananing apa yén duén gelah dini dusa punika? Sukserahang gelah kapinang ragan. Inggih, Ratu Dalem Gusti. Yén ring pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil iri-iring jagat. Kena yén pun gelah nata adi, uling jani Ngurah mati kapinang gelah. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi Aji. Ada bala samar. Bala samar duén adi sukserahang adi kapinang Ngurah. Tan ada yén ngiring Ngurah nglaksanayang. Ngurah.